Attenzione, è vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio.